Kenapa makanan yang dibuat orang lain selalu lebih enak? Pernah nggak sih masak sendiri rasanya biasa aja, tapi kalau orang lain yang bikin kok jadi lebih enak? Ternyata ada beberapa alasan. Pertama, kita sering kebal rasa saat masak sendiri. Nyicipin terus dari awal sampai akhir bikin lidah kita terbiasa, jadi rasanya terasa kurang spesial. Kedua, kalau orang lain yang masak, kita bisa fokus menikmati tanpa capek duluan. Apalagi kalau dimasakin sama orang tersayang, rasanya auto naik level. Jadi, bukan berarti masakan kita nggak enak, tapi lidah dan otak kita yang bekerja berbeda. Pernah ngalamin yang sama? Komen di bawah.